loron barak, ha'u hakarak informa de'it ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão to'o hikas fali ona mai iha Timor-Leste. Hafoin nia halo vizita servisu ba iha Rúsia ho Portugal. Ne'e ita-boot sira, ne'e ita-boot sira haree direta husi ita-nia vise Primeiru-Ministru, e ao mesmo tempo mós hanesan Primeiru-Ministru ba interinu, Mariano Assanami Sabino, no inklui membru governu sira hotu ne'ebé maka daudaun ne'e marka ona prezensa iha aeroportu Nicolau Lobato, Dili, hodi simu ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana. Maluk sira, ha'u hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão to'o ona iha aeroportu Nicolau Lobato, Dili. Hafoin nia hala'o vizita servisu ba iha nasaun Rúsia ho Portugal. Iha ne'ebá ita-boot sira haree, simu direta husi ita-nia Vise-Primeiru-Ministru, ao mesmo tempo Primeiru interinu, no akompaña husi Ministru Transporte e Telekomunikasaun, Miguel Manetelu. Bom dia. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Lae. Ha'u konvida ita-boot sira atu tuur lai. Tuur mós ita tenke. Deputadu sira. Por favor, tuur. Tuur tiha ona. Deputadu sira. Tuur. Por favor, tuur. Hey. Fila, fila, fila. Diresmikan, diresmikan Desa Samboke. Maluk sira, hakarak informa ba ita-boot sira katak ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei hato'o rezultadu ba vizita ba iha Rúsia ho Portugal ba iha públiku. Boa tarde. Tarde, Exelénsia. Bem-vinda. Ita kolaborasaun ba ASEAN, ba Kazan, ba Rúsia, selebra 35 anos de cooperação Rússia-ASEAN. Iha ne'ebá, nós tenke haree saida mak halo to'o iha 35 anos nia laran, maibé haree ba futuru, atu bele halo tan saida. Primeiro, iha planu, planu de asaun 2026, 2030, atu haree to'o kooperasaun entre ASEAN ho Rúsia la'o oinsá. Hasoru Prezidente Rúsia Vladimir Putin, ko'alia mós posibilidades karik bele ita mós atu haree loke Timor ba investimentu trade ba iha Rúsia. Ne'e hanesan la iha polítika konkretu, mas temi karik dehan loke hela dala. Maibé, antes de ida-ne'e, ha'u simu konvite husi Universidade de Lisboa, kleur ona, husu ha'u tenke konfirma bá ka lae, ne'ebé ha'u konfirma tiha. Tanba husi Universidade do Porto mós konvida, mas ha'u kansela tiha. Ida Lisboa ne'e bá fó prémiu ida doutór, profesór doutór Jorge Miranda, konstitusionalista boot ida iha Portugal. Ne'ebé sira fó prémiu, sira tenke bá, ha'u bá. Ho ida-ne'e mak husi Kazan, em vez de fila fali mai, dook mate, bá fali bá, ha'u husi Kazan bá kedas ona Lisboa. Mas komu sei iha loron ida, ne'e mak aproveita Ministru de Justisa, doutora Lúcia Lobato, ne'ebé servisu iha ha'u-nia okos, kona-ba reforma justisa nian, ami iha segunda-feira hasoru kedas Prezidente Supremu Tribunál de Justisa, ko'alia kona-ba oinsá mak sira bele ajuda ita. I depois, Procuradór-Jerál da Repúblika, loraik ho reitores, diretores universidades husi Minho, Braga, Lisboa, Porto, oinsá atu komesa loke dalan bele ajuda liután ita, hodi forma majistradus ba iha médiu prazu nian ba futuru. Tanba ita hotu komprende katak ita-nia problema iha justisa, ita mezmu CPLP, Konstituisaun dehan portugés ita-nia ofisiál ida, maibé ita ladún preparadu iha problema domíniu da língua. Domíniu da língua ne'e la'ós atu ko'alia ba malu ho portugés, mas liuliu atu entende leis, buat sira-ne'e hotu, ba futuru importante tebes. Tanba ne'e mak ami ko'alia ho sira, iha komprensaun di'ak ba problema ne'ebé ita enfrenta daudaun. Enfrenta la'ós de'it justisa, mas enfrenta iha setores hotu. Tanba ita iha konstrusaun do Estadu, no konstrusaun nasaun, no tenke. Ne'e duni, hasoru sira, depois hasoru malu fali ho instituisoens sira seluk, i to'o loron, ha'u ba Universidade de Lisboa, simu tiha prémiu. Ha'u la merese simu prémiu, mas sira konsidera ne'ebé. Essa onra boot ida ba ha'u, embora la merese, tanba ha'u nunka tama iha universidade, ha'u-nia maka sekundáriu de'it, ha'u la merese, mas simu, sira hotu kontente, prontu, ha'u mós, ha'u. Depois, loron seluk fali, ita-boot sira kalan rona de'it, governu nia polítika kona-ba ekonomia azúl, ne'ebé ha'u partisipa iha konferénsia ida kona-ba direitu do mar. Primeira konferénsia ne'e halo tinan haat liubá, ha'u partisipa iha 2022. Iha ne'ebá maka, komu iha CPLP nia laran ne'e ita mak forte, ekonomia azúl, biodiversidade, buat sira-ne'e hotu. Ita tau tiha ha'u nu'udar prezidente onoráriu mós ba iha institutu ida-ne'e, Institutu Direitu no Mar nian. Ne'ebé agora ne'e, iha kuarta konferénsia 2026 nian, ha'u bele partisipa, i ko'alia uitoan kona-ba saida mak ita-nia planu ba ekonomia azúl nian, saida mak ita hakarak halo. Ne'ebé ha'u hakarak katak iha duni, ita halo sentru ida, sentru de estudu, sentru de ba iha rejiaun tomak, tanba ita iha Triángulu de Korál, ne'ebé iha fatin barak, estraga tomak. Ne'ebé, hotu tiha, hotu tiha fali, mas ita-boot sira hatene, ha'u komu joven hela, ha'u-nia nehan sira-ne'e tosa mate. Han buat ne'e, han ba, han ba, sai, mas ha'u moras tebe, ha'u hela liuhusi vale, ohin domingu, segunda-feira, sei bá prepara ai-moruk ruma be hodi nasa, ema ohin tersa-feira, to'o fila fali iha Timor. I duni, ha'u agradese ba Primeiru-Ministru interinu, Enjeñeiru Assalami, la'o servisu iha Timor. Agora, ita prepara ba orsamentu, dia 2, Primeiru-Ministru Singapura sei mai, ne'ebé servisu sei ba. Obrigadu. Primeiru-Ministru, ita mós foin lakon ita-nia líder nasionál ida, hanesan doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Depois tu mai. Não, mas